Assalamualaikum guys. Aku dapat paket nih. Kira-kira isinya apa ya? Kita buka dulu ya. Wow, aku dapat estafatol. Adik Juna dapat klen. Aku seneng banget. Akhirnya punya estafatol. Ye. Aku dapat estafatol. Estafatolku bagus banget. Sampai ada Juna pinjam estafatolku. Dan aku pinjam klen adik. Klen adik bisa nilai estafatolku. Mereka happy banget guys dapat mainan baru. Sampai jumpa di next video ya.